Мы играли в весёлые кубики. Подписывайтесь на наш канал, если вам понравился этот ролик, поставьте лайки. Очень много. Всем удачи, всем пока-пока. Пока-пока.